Manibulise kuninonke. Silapha ucoach Mshoto weKings Football Academy. Sibulela kakhulu ngexesha lakho mqeqeshi, ngibulise kuwe. Kanti ke njengocoach onwabileyo uthathe iqala lakhe walisa kumagqibela kaNqoyi alendebe yeInqawa Youth Week. Uziva njani mqeqeshi? Yo, ndiziva ndonwaba kakhulu bhuti wami. Kangangokuba I'm very proud of ii-boys zam. Nangoko besincokola sithetha nabo ndibaxelela into kokuba gents, i-chance enje iza kube kanye. So ngenye imini ngwazi ungaphinde uyifumane. Kukho izikawuti ngapha, kukho i-TV ngapha, uSuperSport ukhona. So khawuwenze ke udlale kangangoko. Nyani ke benzile kangangoko, ndonwabe kakhulu. Okay mqayi, siyabona uba ngoku budlala kwi-semi-finals. Uncumo lubhaliwe nje apha kusendlela owonwabe ngayo. Njengoba nikwi-semi-finals, uye kula game uzixelele ntoni nge-approach yakho to la game benidlala pha? Mna ndiye because bendilibonile eliqela kwayizolo, ndalibona uba liqela eliyaphambili lona, and thina ke singabantu abadlala ibhola. So ndazixelela into kokubana thina sizodlala ibhola apha, masidlala ibhola gents. Zizawuvela into, sinoliyema wethu esiyazi uba siyamkhulula. Sidlala ibhola sikhulula uliyema, ahambe uliyema ayobeka ibhola emva kokhipha. Yo hayi si-strike esizibonisileyo leyo ngamanqaku amathathu. Ubonile uba njengoba nje nimthembile nje anenzanga mpazamo. Kanti ke ngoku nizawuya kumagqibela kaNqoyi neqela elizathi liwine phakathi kwe-Goal Hunters ne-Young Chiefs ngaphaya edlalayo ngoku. Kanti ke ungatsho uba leli phela lona qala ucinga uba mhlawumbi uzawudibana nalo. Kanti ke yeyiphi yena nto uyilindeleyo kula magqibela kaNqoyi? Uyabona ngoku kule indawo sendikuyo ngoku, hayi noba yintoni na mayize ngoku, mayize ndizayipheka ndiyoje ngoku noba yintoni. Okay, siyabulela kakhulu coach Mshoto ngexesha lakho. Kanti ke all the best kwi-final. Enkosi ngasikolo.